Wythnos dwytha, nid chi ddarllen 5 bennod ar 20 o afallon. Iawn? Na ni drafod wedyn be oedd yn y bennod. Ond i ddechrau, dwi wedi tynnu y geiriau anodd allan yn fama. Dwi wedi rhoi hanner nhw fama. A hanner nhw fama. Felly, gawn ni 3 gwahanol wan at y gilydd. Sheila, Martin a Banc i fama. David, Sheila a Mark i fama. A beth sy'n na rwan, da chi'n cychwyn efo'r seren, a da chi'n gêm Harry di, da chi wedi chwarae o'r blaen. Ond beth da chi'n gorfod wneud, da chi'n troi y seren a da chi'n cael gair Cymraeg. Da chi'n gorfod ffendio'r gair Saesneg sy'n cyfatab a'i droi o gwmpas, iawn? Reit. O'r efo chi? Amrwd. Crude. Trychineb. Tawch. Oh, really? Yeah. Oh, right. Cystwyio. Attractive. Alluring. Unsuitable. Collect. Faeledig. Na. Hwna'n iawn, dwi'n meddwl. Chwerthinllyd. Laughable. Swelling. Dyna chwerthinllyd o'n Betray. Wedi gorffen yma. Reit, troiwch gyda nhw wan yn edrych. Dwedwch yn Ffibrofaledig. Tycyle. Crony. Seriousness. Twister. Suitable. Anaddas. Ble mae hi yna? Alluring. Cydymdeimlo. Anfon. Hala. Perwyl. Cyfoedion. Cyfoes. Amlosfa. Undertaker. Gymwrwr. A da chi wedi cyrraedd nhw. Pendragon.